nituteeka omukono aha kihandiiko ekirikuhamya omukago gwaitu nka TV kandi na na Radio ebya Tayari Media hamwe na na Obukama bwa Tooro kandi eki nikihamya ku buzima ku turaije kuba naitwe turikworeka emipiira live ey'amasaza ey'omwaka ogu ey'amasaza aga Tooro emanyirwe nka MTN Kabode Tooro Kingdom Masaza Games harimu omupiira ogw'ebigyere hamwe nana ogw'okubaka. Naitwe nka Tooro Region aho omu bwire obutari bwa hara nitwetaaga tuheyo tiimu egende mu Super eije eteere Kampala kandi egyo talent omu baana baitu erimu, ebisembo babiine baitu hati obu tukutunga nka ebitongore nka Tayari West TV bikaija bikatukwatiraho tokumanya ori bakuba nibamumurika aha TV na tiimu ezindi nizimurora. Emyenda ya Tooro inywena Nsemeriirwe muno kurora ngu kiro kinu tuli mumaiso ganyu nitubamanyisa omukago ogu tuliyo nitugenda kuhandiika, ekihandiiko eki tugenda kusaininga, omukago gwa Tayari Media n'Obukama bwa Tooro. Ekihandiiko kinu kikarugirra ha bunywani bwaitu Tubaire twine na Right Honourable Deputy Speaker Munyoro Tayebwa ou twatangatangaine emirundi nyingi nitubazaaho omukago gunu omulingo turagutweka mu maiso baitu ijo eri President obu yali ali mu Western Region akaija yabungira Omukama aha kikaali twatunga nawe ekiihuro. Omu rubazo twabalizeeho nawe, kimu ha bintu ebi twagambire n'okutandika omukago gunu kurora ngu twayeyongera mu maiso. Obukama bwa Tooro mu bwire obutali bwa hara nitulengaho naitwe kurora twatunga tiivi eyaitu na rediyo eyaitu baitu tutakahikireho eki, twatunga omukago hati na Tayari West Media kurora ngu batukwatariraho kurora ngu twatandika process nk'enu ey'emipiira amasaza nk'oku babagambiire twine Omukama Cup ekwija kubaho neteraniza abaana b'amasomero. Then haroho enganda, emipiira y'enganda baitu ebindi ebitukurora nibyo bintu nk'amagaali, ebikonde, ebigwo, ebi byona nitwija kuba nitubikora kandi nitumanya nitwija kuba nitweteranizibweho na Tayari Media. It's a pleasure to feature Prime Minister once again. Thank you very much. We look forward to having a very, very fruitful partnership as Tayari Media and Tooro Kingdom. Blessings.